Ajénsia notisioza Tatoli ho Australian Associated Press ofisialmente asina ona memorandu entendimentu ida atu hametin kooperasaun iha área média entre Timor-Leste no Austrália. Asinatura akordu ne'e realiza iha Dili, ho Prezidente Tatoli, Noémio Mateus Soares Falcão, no Xefe Editór Ezekutivu AAP, Andrew Drummond, ho sasin husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes. Kooperasaun ne'e sei fó oportunidade atu hametin troka notísia, formasaun ba jornalista sira, kolaborasaun editoriál, no fahe esperiénsia profisionál iha área jornalizmu. Akordu ida-ne'e sai hanesan pasu importante ida atu hametin relasaun internasionál Tatoli no apoiu dezenvolvimentu jornalizmu profisionál iha Timor-Leste. Hafoin serimónia asinatura no sesaun foto hamutuk, ekipa AAP halo aprezentasaun no treinamentu ba editór no ekipa multimédia Tatoli nian kona-ba prátika redasaun internasionál no padraun jornalizmu dijitál.